Inggih, matur pidaweg Ratu Nindya Anyaswari. Yan mungguing pawilangan dasa silané né mangkin pacang baosang tiang. Samangdané kukuh pageh punika ring sajeroning pikayun nglarang sané baos kerti olas asihé, asih kumasih, sayang menyayangi, nah, dua-dua murda orang Valentine secara janiné. Ngalap kasar munyi melang. Selanturnyané puniki pamekas manut étika budaya Bali. Ngandap kasor utawi pranamya, ada juga yang membilang itu adumuka, sara panak tambuhan, teras selalu milah duur, tetep nguntul kéné. Mau bukal, sara bukal, kapin duur, tegeh, tetep nguntul teras milah duur, étika budaya Bali harus pranamya. Ngandap kasor, rejek marang dah kebisan bedik subaé. Lah, ngandap tu berana bedik suba ngaku paling sugih. Baga kemangan setiti. Selanturnyané setata éling ngarcana linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, ngaji ring Ida Sesuunan. Widi nyekala tu orang tua. Dari sekian perbuatan baik, perbuatan yang paling mulia adalah berbakti kepada orang tua. Widi nyekala, to sandang laksanaya. Nah. Menerima Né ané sesai to, dingeh anak ngraosang legowo atau legawa suka sujati. Apang sida tata nampa nyuun pasuécan emban, sing taén mamisuh duaning ané kasinanggeh legowo. Kondisi saat ini adalah kondisi yang paling baik dan paling mungkin yang harus kita terima. Semua datangnya dari Ida Sang Hyang Widhi yang patut kita syukuri. Sing dadi mamisuh mara gelem bedik, lantas mamisuh mara kerud kegredekan suba, lantas orang nasib jelék. Kasugihan. Tan kahitung. Sing taén yén bakal rungu tekén mongkén linggah ngelah warisan, ngelah karang carik, pitui karang tegal, sing taén krungu. Ané krunguang tuah karang déwék. Duaning nak suba sugih, ngelah lima dadua, jeriji né dasa isin. Ngelah batis dadua, masih majeriji dasa. Pangaksian paninggalan ngelah dadua, cuma mesong dadua. Tuh, orang yang masuk sugih. Wagah kekandi Surya mentang. Sendekné degdeg landuh ring sajeroning pikayun, ring sajeroning manah, sang sané sida nglarang ketatuan Ida Betara Cina utawi Buddhisme. Ibarat air telaga, sing misi pasang surut jeg degdeg amontoan. Nah. Sampun dasa jangkep sami. Inggih, mamitang lugra titiang Ratu Nitya Anyuswari. Sané sampun aturang titiang ring ajeng punika, sampun jangkep adasa. Bina wakil eka sruti. Lén pangraosan tuara dasar besik. Ring agama Buddha tuara dasa sila, yén ring agama Siwa Sidanta utawi agama Hindu tuara Tri Kaya Parisuda, telu titipan keneh, papat titipan baos, ketiga titipan laksana, masih dasa. Lén ben ngomongan lho, nggih. Dasa sila. Sampun jangkep prasida antuk titiang ngatur winayang majeng ring Palungguh Cokor Ratu, mungguing soang-soang baos sajeroning pawilangan dasa sila. Malih punika. Inggih matur pidaweg Ratu, Yama Brata punika solah Buddha sané kapertama, né mangkin solah Buddha sané kaping kalih. Dumadi pacang atur uningayang titiang. Runtutané ngagem sayang. Wantah puniki sané tan mareng kamargayang antuk sang sané ngamumin inggih punika gagelaran Buddha, pamekas Buddha Mahayana. Satu kapatutan patpat. Sané kapertama punika ketah kabaos kapatutan papat utawi empat kebenaran mulia punika. Sané kawistara, kabaos taler Catur Arya Satyani. Ya. Dua Waluh jalan utami. Sané kaping kalih malih uningayang titiang Ratu, inggih punika kasinanggeh Asta Arya Marga. Istilah keren, delapan jalan ekstrem menuju nirwana. Lampang Kanirwana jati. Catur Arya Satyani, maka miwah Asta Arya Marga puniki gumanti sandang kuwut sandang luh, mangda prasida ngamarani nirwana loka. Nika bekal pinih keluang. Nénten wénten malih gumanti sandang baosang, muwi nglarapané maurip pinaka sangu ring mercapada. Sané wakti pinih luwih utama. Kasukané tan tandingan. Yéning sampun prasida yuakti nglaksanayang sané kabaos Catur Arya Satyani katekaning, punika Asta Arya Margané, pastika sida mikolihang kalagan Ida. Sané tan patandingan, tan wénten sesaipun. Nah. Punika Gegelaran ketatuan Buddhisme punika gumanti anggén piranti, anggén sedana rikana pungkur wekasan mawali matulak antuk ngungsi sunia loka. Namo Mamanjakin sawan. Pikolihnyane sang sane nglarang Catur Arya Satyane, maka miwah Asta Arya Margane punika pastika ngamanggihin rahayu, nenten malih yawadi mriki ka mercapada. Ngamanjakin kranjang padang, perintah budi rajah maka miwah budi taman, duaning sida nguji wayah pangawisesan punarauh.